Dadus semana kotuk fulan ne'e hatudu iha uma-kain 10 maka hetan estragus husi dezastre naturais. Informasaun ne'e hato'o husi Xefe Komunikasaun Autoridade Protesaun Sivíl, APC, João de Souza Filipe, segunda-feira, loron 29 fulan Maiu tinan ne'e, liuhusi konferénsia imprensa iha edifísiu APC, Caicoli, Dili. Xefe Komunikasaun Autoridade Protesaun Sivíl, João de Souza Filipe, informa, durante semana ida, husi loron 23 to'o loron 29 ne'e, munisípiu lima maka hetan afetadu ba dezastre naturais. Totál uma-kain 10 maka hetan estragus. Iha munisípiu Baucau, ahi han uma ida, munisípiu Bobonaro, anin sobu uma haat, munisípiu Covalima, ahi han uma ida, nune'e mós iha Rejiaun Administrativu Espesiál Oekusi Ambeno, RAEOA, ahi han uma ida. Munisípiu Bobonaro iha postu Lolotoe, suku Lupal, aldeia Raimea, iha loron 25 fulan Maiu, tinan 2023, akontese anin sobu uma ida, no estragu komunidade nia uma rua, no iha suku Dedet, aldeia Oelaka, akontese anin boot konsege sobu komunidade nia uma ida. Enkuantu iha munisípiu Baucau, postu administrativu Laga, iha loron 20 fulan Maiu tinan ne'e, akontese ahi han komunidade nia uma ida, no iha munisípiu Covalima, postu Suai, suku Debus, aldeia Asurai, iha loron 26 fulan Maiu tinan ne'e, akontese ahi han komunidade nia uma ida. No iha RAEOA, sub-rejiaun Oesilo, iha loron 26 fulan Maiu, akontese ahi han komunidade nia uma. 23 to'o iha dia 29, durante semana ida, hanesan akontesimentu ne'ebé maka semana ida ne'e akontese, hamutuk ba afetadu ba ita-nia komunidade uma-kain 10, uma-kain 10 maka afetadu ba dezastre, hanesan munisípiu Bobonaro, RAEOA, Covalima, no Viqueque. Munisípiu haat maka afetadu, inklui mós Baucau, munisípiu lima maka afetadu ba dezastre. Hanesan munisípiu Baucau ahi han uma ida, munisípiu Bobonaro anin sobu uma-kain haat, munisípiu Covalima ahi han uma ida, no RAEOA ahi han uma-kain ida. Uma-kain ida ne'ebé maka sempre akontese ne'e iha kada munisípiu lima de'it, maibé la'ós dehan katak iha ba tipu rua de'it, tipu ahi han uma ho anin sobu uma. Deskrisaun akontesimentu ne'ebé maka iha maka munisípiu Bobonaro, postu Lolotoe, akontesimentu iha suku Opa, aldeia Raimea, iha dia 29, 25 de maio de 2023, akontesimentu anin estraga uma-kain ida. Iha suku Lupal, aldeia Lupal, Tasi, iha akontesimentu mós hanesan, iha dia 25 de maio de 2023, estraga komunidade nia uma-kain rua. Iha suku Deuter, aldeia Oelaka, iha dia 25 maio 2023. Iha munisípiu Baucau, postu administrativu Laga, suku Buibau, aldeia Loi Dua, iha akontesimentu iha dia 20 maio 2023, ahi han komunidade nia uma-kain ida. Iha munisípiu Covalima, postu Suai, akontesimentu iha suku Debus, aldeia Asurai, iha akontesimentu iha dia 26 de maio 2023, ahi han komunidade nia uma ida. Iha RAEOA, sub-rejionál Oesilo, suku husi Tasai, aldeia Boki, iha loron 26 de maio 2023, akontese komunidade nia uma-kain ida. Iha munisípiu Viqueque, postu administrativu Viqueque Vila, suku Uma Wain Lete, akontesimentu ahi han komunidade nia uma-kain rua iha dia 27 maio 2023. Iha suku Bahalara Wai, aldeia Kaniku, Kaninu, iha akontesimentu mós iha dia 27 maio 2023, akontesimentu ba komunidade nia uma ida. Ba dadus ne'ebé maka informasaun simu husi Sentru Operasionál Dezastre, liuhusi Komandu Sentru Operasionál Dezastre, ne'ebé simu informasaun durante semana ida-ne'e. Mak ne'e de'it, obrigadu. Entretantu, totál uma-kain 10 ne'ebé hetan estragus husi dezastre naturais ne'e mai husi munisípiu lima maka hetan afetadu ba dezastre naturais, no Autoridade Protesaun Sivíl fó ona apoiu emerjénsia. Reportajen Febriana dos Santos, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.